Pastor Swanda is back. Hope we are busy inviting our friends. This is the time that we need to invite our friends. Invite your friend. Invite your friends. Si maya bwino, si maya mene, si tupisa tupi. Ndiyo mwe tifuna kujia pano, siku ya leo. Pari chifunso chikuru. Chakuti si wonse wamwe akuti ambuye azaroba ufumu wa kumwamba. Romba nkani ni yakuti naine pano ni matambu ya ambuye. Tijanyirenja matambu ya ambuye. Tikachoka tikaenda panja hapa, bambiri wakuti ambuye ambuye. Romba ni bati wang'ono abamwe bakambika kuti si wonse bomwe bakuti ambuye azaroba ufumu wa kumwamba. Kodine niliko pa chiguru chotere. Oloka pena ni aba bali panje bomwe akuti ambuye. Koma ndiye nkani mwe tizafuna kuti ipasura kuma tikalibeta ipasura tizafuna kuti iberenge inkani chingezise kuti ikuti bwanji tingazikamba chabe koma tifuna tupite mu malemba. Matthew chapter 7 verse yake ya 21 kufika pa 25 nizaberenga mchichero. Siyense wakunena kwa ine ambuye adzarowa mfumu wa kumwamba. Koma wakuchita chifuniro cha Atate wanga kumwamba. Ambiri adzati kwa ine tsiku lomwelo ambuye kodi sitina nenera mawu mdzina lanu ndi dzina lanunso kutulutsa mzimu zoyipa ndi kuchita mdzina lanunso zamphamvu zambiri. Ndipo pamenepo ndidzafukulira iwo sindina kudziwani inu nthawi yonse. Chokani kwa ine inu akuchita kusayeruzika. Chifukwa chimenechi yense amene akamva mawu anga amenawa ndi kuwachita ndidzamfana. I repeat. Ndi kuwachita ndidzafanizira iye ndi munthu wochenjera amene anamanga nyumba yace pa thanthwe. Ndipo inagwa mvula nidzala mitsinje ndipo zinaomba mphepo zinagunda pa nyumbayo koma sinagwe chifukwa inakhazikika pa thanthwe. Wow, chinichera ichi. Not everyone that say to me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven. Nasenso Timothy, Lord, Lord. But he that doeth the will of my Father which is in heaven. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in thy name? I am a fire, in Jesus' name, fire. I send thunder from heaven. Fire in Jesus' name. These guys who are busy shouting, can I prophesy? The Bible is saying, these people will say at that day, Lord, did we not prophesy in your name? Let's go. In thy name. And in thy name we cast out devils. They were busy fighting against demons, casting them out. Kumponda Satan. Zina la Yesu. Nomba timbe kuti Yesu azabarandira hotel. In thy name done many wonderful works. And then will I profess? Then Jesus Christ is now saying, Yesu ayamakulangula romba. And then will I profess unto them, I never knew you. Sinina kuziveni ino.
Depart from me, ye that work iniquity. Bantu yazoita prophesy musokole. Batabwero wakana palast. I cast out in the name of Jesus, demon out. Demon ya alabana. Agwa pasi then iyo yachoka chizotima iloibwera food. Ena akamba kuti I never knew you, depart from me. Aye. Verse 23. And then will I profess unto them, I never knew you, depart from me, ye that work iniquity. Therefore, whosoever hear these sayings of mine and do them, I will like him unto a wise man, which built his house upon a rock. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew, and beat upon that house, and it fell not. For it was founded upon a rock. So uyu muntu abakoneka palikaya kukabwina msokolera. Verankani umwari kulankona. Si wonse omwe akuti ambuye azaroba ufumu wa kumwamba. So tikafuna kufunsa question yakuti nanga bazaroba ufumu wa kumwamba ni bati. Akamba aponeka abantu abo masiku anthu awo ngoina ngochita prophets pina ngochita cha machi chikulu cha wetufunika tipeze chakuti bamene baenda bazavomerewa ndi bati and awo bamene basala kamba kachani exactly. So ndiye funika kupasulira bwino kuti wotimvera atengepo chimodzi. Nikafuna kupitiriza kulangula pamawaya maoni ambiri eloni yakulu. Okay. Because musogolere maybe 20 years yakwana ningoti ambuye. But question yanga ni yakuti kodi ndine omwezi wayenera kulowa ufumu wa kumwamba okapita ndi kumbali yawo omwe ayenera kulowa ufumu wa kumwamba. But pali chisisi chomwe avumbulusa akamba kuti ali Yesu omwe achita chifuniro cha Atate. Wow. Uyo muntu ayenera kulowa ufumu wa kumwamba. Iye nizamuyesa kunkhala wanzeru munga uja omwe amanga nyumba yake patantwe. So question yanga ni yakuti rodi omwe iri kuveka pali ponse kodi ichokera patantwe orokapera si ichokera patantwe. This is the best thing. So ingati rodi omwe tiri kumvera pali ponse si ichokera patantwe pali vuto uziwe kuti jo omuzi wawo kuti rodi yet kulibe komene wenda. Yeah. Then ingati rodi yako ambuye ichokera patantwe pamwara. Uziwe kuti kwako kuoneka kwabwe palibe chikayiko. Yeah. Palibe chikayiko because ndiye arankula akamba kuti zimpepo ifika kumkunja pa nyumba koma nyumba singaba. Mvula kusemba kumwamba kumenya pa nyumba nyumba singaba. Ndiponso kuzabwera vosiyana kuisa kumenya mu nyumba ati manzi kuzura so misinji nyumba siku chifukwa cha chani nyumba ina manji wa patatu. So tikafuna kuti tifendereko pang'ono nyumba yomwe ili kukambiwa kumangiwa patantwe ni nyumba ya bwanji. Nisakukumbusa chifukwa kuti mavesi metri nayo siku ya lero ni ambiriko. Anafunsa Peter, anafunsa bopunzira bache kuti kodi bantu bakuti ndine yani. Yes. Then bantu bakuti bena kuti ndiwe muneneri wakudala. Bena bakuti ndiwe Elia. Bena bakuti ndiwe mupunzisi kapena muneneri kapena munjira zose badala mkula munjira zose yanasiya. Then Yesu akuti nanga imwe mukuti ndine yani. Then Peter anabwera ayanga ikali nokamba kuti ndiwe Mesaya mwana wa Mulungu wa kumwamba. Mesaya mwana wa Mulungu wa kumwamba ndiponso akuti Then Yesu anayanka kuti kuyanka uku siku yanka kwako iwe
koma kwachokera kuti kumwamba kwa Atate ndiye avumbulutsa chinsinsi ichi pa iwe kuti uyankhe motere. Then chifukwa cha ichi pa mwala uyu nizamanga kachisi wanga. So ndiye mwala wamene Exactly. ali nafuni komanga po nyumba yake. Exactly. Kamanga patwankwe pa mwala uyu si kubwa. Alright. So romba question ni yakuti kodi bonse tikuti ambuye kapena Yesu tinamanga patanto uyu, tinamanga pa mwala uyu. Iyo funso ndiye amene yovutisa. Iyi funso niyo vutisa ngako. Ndale nangu bazayankha but zochita zawo. That's why tifuni kukonka verse yamene eva pasa yendani mukalalikire utenga uyu. Utenga ni muti wamene akamba za Eve. So ngati molalikira za Eve, that means mumanga nyumba patano. Cheti iverenge verse yomusokoreni yamushe maningi Great Commission. Iyo verse ni yamushe so that aba omu ali kutilondola aone kuti chomwe tili kupuzira pano tili kupuzira zotani. Ili muri Mateo 28. Mateo 28 tiambire pa 20, tiambire pa 16 kuenda pa sogolo. So tisapeza pamene Yesu ali kutuma ophunzira ache kuti pitani kalalikireni utenga. Tifuna timve kuti utenga omwe wanaozowa kalalikira azatu no utenga otani. So Mateo 28 verse yake ya 16 endera pasogolo niyamba kuberenga pa 16. Then the 11 disciples went away into Galilee, into a mountain where Jesus had appointed them. And when they saw him, they worshipped him, but some doubted. And Jesus came and spake unto them, saying, All power is given unto me in heaven and in earth. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. Ikaribe kwenda kusogolo wayimbera kaniriya. Pitani kapunziseni utenga mupunzise antu ndipo azazindikira utenga uwu muwabatize. Hati mukawapunzise chani zonse zomwe nakupunzisani ine. So pamene apo ndipo imbapezapo pamene paambira ulemala pamene apo. Endani mukalalikire utenga muziko yonse yapansi. Nibati. Exactly. Njawa bazanya mukachabe bonse. Then palasi niyawa binapezeka kuti sinikuzivali. Okay. So nibati. Okay. Bamena nauza because bena ngooneka kuti sivali. Okay. Pali chisinsi chechiriko yo question manje ichipereka kuli Romans chapter 10. Okay. So there is no difference between a Jew and a Greek, for the same Lord over all is rich unto all that call upon him. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Okay. Manje nkaniria. Ni uti. The question up here. Yes. How then shall they call on him in whom they have not believed? Kodiba ngamuita ne bwando mwezi wanakurubiria. So, Yimbeka bwino. Bali bantu omwe amango konda kuyitana Yesu Yesu ayakaba kuti siwozo kwa kuti Yesu. Ombera romba kaya. Bali bantu omwe amba kuti Yesu because anamba winner ali kuti Yesu. Good. Exactly. So manje uyu Paulo alikukamba kuti how then shall they call on him in whom they have not believed? Azamwita na bwanji Yesu omwisi wanakurubirie. Okay. And how shall they believe in him of whom they have not heard? Ndipo so azamwita na bwanji siwanamverera za iye. Kutandauza kuti pali vintu vingati hapa msogolero ona. Wani bazamukurupirira bwanji ingati siwana muzibe. Swa muzibe. Okay.
niambire pa 14. How then shall they call on him in whom they have not believed? Bazana muitana kwa Yesu anamkurupirire. Yeah. So the first thing, siwa muziwa bazamkurupirira bwanji. Okay. Number 2. And how shall they hear without libwelera pa okay, good. Nilipa verse 14. How then shall they call on him in whom they have not believed? Yes. Bazamutana bwanji siwa nakurupirire. Believing the first thing. Okay? Number 2, and how shall they believe in him of whom they have not heard? So anamuvera bazamkurupirira bwanji. Then number 3, and how shall they hear without a preacher? Bazamumvera bwanji ngati kulibe olalikira. Okay. Utantauza kuti then ikali kuyenda msokole. And how shall they preach except they be sent? Preach afunika kutumiwa. Yes. Okay. Okay. As it is written, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring glad tidings of good things. Okay. So iyi nkani ibwerera ngatufuna kulondosoka kuno bwino hapa. Uyambira pansi kuenda kumwa. Choyambirira akamba kuti kodi vazamuitana bwanji wamenesi vana kurupirire. So first thing ili pa number 4 ni believing. Then vazamukurupirira bwanji wamenesi vaziva tibwera pa 3. Then vazamuziva bwanji ngati kuliyo olalikira pafunika olalikira pa 2. Azalalikira bwanji afunika utumi wachoyamba then akalalikira atumiwe sent akatumiwa alalikira. Okay? Ayamba kuulaliki preaching. Akalalikira alalikira kuti vantu vachite bwanji bamvere. Then vantu vazamvera. Okay? Then vantu vakamvera vamuziva. Okay? Vakamuziva then vamukurupirira. Yes. Okay. So kubwera kumbuyo kuti chamene nafunzira ifunso njakuti Jesus anasaka. Iwe tiye ndikoki, iwe tiye ndikoki, iwe tiye ndikoki. Vamene anasaka. Yeah. Vasankiwa. Vakasankiwa vaenda ulalikira. So pali problem pakuti vamene sivanasankiwe vangena kuchaya bola mground yamene siri yao. Ndiye pajamanje isi yeziyoye. 10 years muntu hango ika ndarama. Ndimo nyatibu out day Yakubu. Imozi. Akangena chabe mumapempero ati agwa. Akangena chabe ni bola ngani. Achimugwisi. Ndiye pativutisa. So mukaikonga buno bwino amene. Ndiye ilingati ndiye mutu koyambira kuti muziwe kuti zona uyu anatumiwa. Because tifuni kuona zaminali. Mukati. Vera msogole wakambabu. Tiziva bwanji ndiyenza question. So choyamba vantu vakalibe kumvera utenga wa muntu omwana alikira. Yes. Vakalibe kusta act pali vamene abauza. Tikamba kuti vakalibe kutenga mbali muri vamene abauza. Yes. Choyamba vafunika kunkhala pansi na kuona vomwe ali kuphunzisa kuti kodi vichokera patantwe. Because anakamba kuti ndimanga kachisi wanga pati patantwe. Tantwe ni ndani? Ni Yesu Kristo. Yes. Tantwe ni Yesu. So kutanthauza kuti ali yese wemwe alalikira amanga nyumba. So kaona muntu alalikira ali kumanga nyumba. Alalikira amanga nyumba. Alalikira. So question yangu ni kuti iyi nyumba yomwe ali kumanga ayimanga patantwe kulingana na malemba. Yali muri Mateo 7 verse ya 20 alifika pa 25. Tantwe ni Yesu. Yes. So tikauza muntu kuti ingatufuna kuti life yako ichinje mwamusanga. Leta brown envelope. Kodi brown envelope ni tantwe. Ndiye yavutisa yameneyo. Brown envelope. Ufuna kuti vintu vako vifendere mwamusanga. Nifuna papa kuti vintu vange vifendere mwamusanga.
Okay, ufunika kuchita 3 days total fasting, day and night. Ukasiriza ufunika kumekinga sure kuti pamene upempera paja upange guwa, ukapanga kagua every day uziponya kwa ndrama pamene paja. Then Sunday kaendofika ukabwerera ndrama yamene iyo ni ya Mulungu. Kodi Mulungu akudya ndarama zili panozikora pansi akapepa zodwa ya mapepa. Iyo ngani. Then naona hapo ile. Vana basande sinyama. Yes. Umozi muzanga manini. Alinuza ati ninapanga guwa mu nyumba mwana. Kulingana na bapapa mwamene wanachitira bwanji banatuuzira isi. So every day nikapeza 2 kwacha na ika 5 kwacha na ika pagua pamene paja then ni pempera wiki 10 kwacha so tabe wale wiki kakwana pasande natenga ja ndrama yonse ija naenda kukaika pati ku church na peleka ku church mimi ni bapapa basani pemperera kuti ni karauta isika. So guwa hede umanga mu nyumba ndrama za mene uzina mama boza kuika utuika pagua upeleka ku church anakuuza uti pagua wanale kuika ndarama ndiye funzo yangu. Pagua siwa ikandarama, pagua siwa ika vintu vamandoma, pagua panale kunkara zintu zomwe zichita represent ndani Yesu Kristo ili nkosa. Soko di makobili Roma yankana ndiye nkosa. Kone kabachinji. Makobili chinja gia. Kosa tusiwepo. Like pondara. Then ija time wanale kuchita kuti nkosa ikaikoa pagua ikashokewa then Mulungu wakamba kuti bampasa arandira chokudya chicha. So imwe mwika ndarama nishi Mulungu ni uyo mbusa wako papa ndiye akudya ndarama zicha. Utantauza kuti ndiye ayembe kesoti kazika pagua zapaka leta aziti then pempero ya yankiwa. Kodi ndiye tantwe ili kodi ndiye mwala uyu umuru kulakulidwa muri Mateo 7:21-25 kuti nizamucha muntu wanzeru omwe amanga nyumba yake pamwala because kali konse kanga bwere uyo muntu azankala sabwendezeka. I think kuona kwanga kwa kuti banapanga mistake. Bamene banayamba amene aita ni wakuti ma church palino ndabu because si ma church nganyengo nanga zonse zakuka mu Masaka mamene zenzeriza bwino ngena mu church zilibala suits za kulalikira chamene balalikira ni magic. Exactly magic yazula ya jameti nale kushitati kali ku school so manje bantu wolo umuza so ni bangono bantu bamene bamankoputa. Okay, uyu muntu mena kama first ni check-in. But shotgun akaiba natuza papa. Iwe hivi ni wewe jamaa usiweza kuti papa. Munaberenga Matthew 23. Kulibe iwe papa. Do not call anyone here on earth father but uli busy uli papa. Nipelekera papa kuti wakanijie. Iwe wote kamengo uli so ya mwanzo mwanzo one kuti ndiye Mulungu wao kaili anakala kale pa mpando wa Yesu. Nikumpasa ndiye Mulungu wao. So hiyo mele banakala naye pakati. So musobole kutandauza kuti aba bantu ingati baralikira za makobili aba bantu ingati baralikira za kinyengo siba bazibisa abantu bamanga kachisi pa muchenga kizilipa tapeza po umozi wa road abeza manga nyumba pa muchenga because okay tieti kabisa musokole de amene papa uyo operekera ndalama every day afa sasa kila wina ngo papa ndio ulego sakira wina okay tieti tenga mu chisanzo teze na mne manyimanyi anatoka kufa hapa prophet TBT video chiguru chabantu ngakamboti worldwide enzo zibika kuli bantu banakurupirira muri yewe kuchira kukurupirira muri Mulungu auti anikaenda huku ngendo poa in the name of my father prophet TB Joshua. Bible ikamba kuti there is only one mediator between God and man. And this man is Jesus. So isetomwetiri ku lalikira utenga wa chipumuso ku bantu. Utenga wa Mulungu ku bantu. Question yanga ni yakuti koditi bazibisa abantu
Yesu Kristu. Because kuzivisa abantu Yesu Kristu ni kumanga nyumba patantwe kapena pamwana. Because apakamba kuti first watumiwa. Yes. So chilema chikulu chipezeka pali botumiwa. Sibanatumiwe banyamula balivulalikira Yesu banavuga. Because mukaenda ku verse ya mitacho size. Jesus ko batuma bali sana batuma kuti bakalalikire zawa. Kana batuma kuti bakalalikire za evu wamenya batuma. So that abantu bakaitana bamuzibe we bayitana. Ziponso bakurupirire muri we bayitana nishwana muziba. So one sana asankiwe na abafuti ndiye bamozi baje bamota bwerani ku imyani manje tukupembeleni musange Yesu. Nanga Yesu ndiye akusanga. Ndiye iwe ndiyo sanka Yesu kapena Yesu ndiye anasanka iwe. So I can't say kama kuti simu za kuti rodi. I will say unto them, depart from me, because bazi ndiye basanga. Ise ndiye basanga. So waka na mistake yazulana. So kwa kontrola kwa uzako, moba uzako. Bantu bajabana sankiwa kuti bachitebwaje. Bapite munjira, bayambe kuona, bamene banataika. Because vena kutenga amshuwa bambiri baumatamba but bakayangana bakamba chani because senje bachigira because musogolera nzona noka aba bantu baononga ziko iziko sinambe konongekana kudala chiguru cy'abantu bambiri chibakonka aba bantu ndiponso cause that's why Revelation 13 verse 8 kamba kuti aba bantu bonse bazachipembeza chibisti ichinyama bazachipembeza bali bonse andi akambira kuti ziko lonse aliwona lipita kuchiwonongeko kutantauza kuti ingatakamba kuti ziko lonse lili kupita kuchiwonongeko bonse amene bangoti rodi bali bonse pamene ongapi ni rodi busy balalikirana boza ninalina kumana na munyamata winango anali kukamba kuti musogoleri kulalikira mumalalikira bwino baya vuto ye ilipo niya kuti mulalikira mukamba mazina y'abantu stifungo kamba za nyama tifungo kamba saba so mazina y'abantu tiyakambira cyane question yanga ni yakuti nza kupasa chisanzo yakuti iwo lina batate wako sinikamba batate wako bamene uita na papa muzino wakuche batate wako wokubala. Yes. Then ukabapeza batate wako wokubala wapeza muntu abatema na mwara. Era tabatema na mwara uyu muntu wa muziba. Then uyo ataba ukaenda ku polisi uzaenda olembesa kwaje. Ungekambe kuti napeza muntu antemera badadi pa road pa. Ni ndani zina? Aya zina singa kuze ni wakapokora. Kutomora zina niko ipazibani chabe kuti badadi bateme wana mwara. Then sikalinga weti. Nzeru ndipo ona tisisi sebenza buku. Because wakapokora mendo zakuze kuti iwe karako pa bencha. Mpasine manzio kumwa wewe. Aganze kumwa. Aganze vurugini. Then waza kufunza namba 2. Tiuze atema batate bako na mwana nde. Wamuone atena muone. Adoba mwana batemera kumbuyo ero ata. Umuziba eni muziba. Zina ni ndani. Ataya isininga kuzira zina. Imwe bakapokora nembani chabe papa pepa yani kuti pakora kuti bamudara bateme wana mwana. Sininga kuzira zina. Then futu kanyamule kora tukapeleke kuliwa. Ngebe wona kuti sisi dosa kuno bwino. So ukaona tigwira abantu omwe ali kulalikira utenga wa chinyengo. Ndiye kutumiwa pamene uko kuli pakati pa ife kuti tigweretiza tichosa ofiti omwe unaikiwa mukati mu mutima mwako kuti uziwe Mulungu. Ndiponso ukaunziwa Mulungu kupembera uzaona kuti uzamba kupembera bwino na mapemberedwe yako yazachinja. Tizakupasa mavesi yomwe ufunika kuti uone kuti ichi cho tumara mazina abantu sikulakwa ndiye ulaliki wa mene uja. So kuti tina ulaliki wa bwino tizambirira pali Jeremiah 28. Uyambirira pali Jeremiah 28 tiverenge tifuna tione ngati Jeremiah sana ali kukamba mazina abantu ingati afuna kulalikira utenga wa Mungu. Then iwo utuza kuti ya usatumara mazina y'abantu usatumara mazina y'abantu tomara mazina y'abantu nuko yipa imwe zibanicheza mene muchika wayo utema batate na mwana enta kuzi ero tikusiye
isepo kulembesa ku polisi wa tikamba zinalapa kuti ndi uchite pamene tukokambira mayimanja pakuti vana vasandesinya vapanga maguwa mumanyumba then vakasiriza vatenga ndalama vapereka ku chechi. So ndiye omwe ndifuna kupase mavesi so that chokera lero ingati ukonga pa utenga omwe zili kulalikira siku ya lero uzibe kuti ukambira mulaliki ali kuchula zina ya mulaliki wina aziba omwe ali kuchita anatumiwa. So Jeremiah 28 at home. Then the word of the Lord came unto Jeremiah the prophet. After that Hananiah the prophet had broken the yoke from off the neck of the prophet Jeremiah, saying, then pali Hananiah ni prophet, Jeremiah ni prophet. Mimi sasa kali tangira na maprofeti wangati babi bonse aba bakutiroti aba bonse aba bakutiroti abewona nomali kutangize kuti ukaona tikwira zina yako kuti ulalikira swameni utenga wako taumbe kuti utema batate na mwana nelisiza kuleka tilembesa zina lako kuti iwe ndiwo ulalikira chinyengo waenda ukolewesa abantu na utenga wamene suli wamene paliponse pamene uli. So Jeremiah anali prophet, Hananiah anali prophet. Romba mvera. Then the word of the Lord came unto Jeremiah the prophet after Hananiah the prophet had broken the yoke off the neck of the prophet Jeremiah, saying, go and tell Hananiah. Uyu ni mulungulomba uyamba kulankula manja alankula na mneneri wake umwene anatuma ali Jeremiah. Then kumbukira ati pala Hananiah na yeye ni mneneri. Go and tell Hananiah, saying, thus saith the Lord, thou hast broken the yokes of wood. Wapwanya chiramulo kapena unyolo wankuni pabana ba Israeli. But thou shalt make for them yokes of iron. Wachosa unyoro opepuka ndiponso waika unyoro wansimbi pakati pabevi. For thus said the Lord of hosts. Jeremiah alikuwa mao chokera kulimu. The God of Israel, I have put a yoke of iron upon the neck of all these nations, that they may serve Nebuchadnezzar. Mulungu ndiye anachirora kuti bana ba Israeli bakale munyoro kutumikira kuli Nebuchadnezzar, king of Babylon. And they shall serve him, and I have given him the best of the fields also. Nsiya nalola mulungu kuti aba bana baoneka mungaba kula mutu lekane baende basenzereko king Nebuchadnezzar. Kansi ukaona bana batumi wakasenzera king Nebuchadnezzar bachitiwa sign kwenda ku country wa ndi Satan, because ukaona Nebuchadnezzar aita represent Satan. Bisaka kula nzabwera nawo utenga uyu kuno bwino ni miyara zina zomwe tifunika kupasula kuno bwino abaika unyoro osebezera Nebuchadnezzar. Romba mvera uwo ukamba kuti yayi osachirona kuti msatomole mazina y'abantu vera manji prophet anenera pali prophet muzaki. Then he said the prophet Jeremiah unto Hananiah. Sakamba kuti muneneri wina mizina direct. Jeremiah anati kuli Hananiah the prophet anati kuli Hananiah muneneri. Here now, vera Hananiah, the Lord has not sent thee. Mulungu sana kutume. Hananiah anali na chiguru cha wantu chinali kumukoka chikuru. Ndiponso Jeremiah atumiwa ndi Mulungu kuti auze Hananiah. Then Jeremiah auze Hananiah kuti iwe Hananiah Mulungu sana kutume. Then ingati ndiwo odoba myala lino kwemba kutema na myala zoti ungakambe wapapa wakulizo wanatumiwa na Mulungu. So anatumiwe ingati wanatumiwa manji so tipanga program yao tititanize nsaka tiwone pamene gospel ya Rubana nipati ngati wapapa wako bazavomera kuchita attend session, then Mulungu alemekezeke. Tisaziba kuti wapapa wako wanatumiwa ngati ndise tamene sitina tumiwa ndi mwiti kuragira utenga hotel chawama titemenuke mtima tikonke kuli wapapa wako. Ve
Then he said the prophet Jeremiah unto Hananiah, the prophet, hear now, Hananiah, the Lord has not sent thee, but thou makest these people to trust in the lie. Hananiah ungonamba bantu bakurupirira muboza shuwa. Mumene tuonera amaprofeti bano baenda kukumba vitumwa pansi. Mumene tuonera amaprofeti bana bapita mu mashopu kagura anointing oil, anointing water. Baanga kupemperera Roma. Vipyango hivi kukula chip chipyango tu kwacha wendo kupasire kwa chipyango todula. Pasire kwa chipyango. Atia apyange ma problem chipyango pameneo. Chipyango cha meneti cha chipyango ndicho nzo kula. Mbona niwaone siko bantu abatifutisa. Etapo. Osayoka. Chipyango cha tu kwacha wendo kusa mteti yango 15 20 kwacha. Chacha 150 kwacha. Tizano chile na anointing bwanji sure muntu oganza chemusho zero za mene zitonsa chevuno vuyo na ichi eroso una fentep yeah sima ukafika kunyumba upika ukuti manzi uku ukakulechi pia ati nifuna nipenge ma problems tikakamba utisula likila utenga wa Mungu ulali utiteme myala bwera utiteme myala tiembekeza kamba ga utulali chipyango chili benchi ukula manzi wota kazi kamba msogole chipyango wachiona bana kazi mbali kukamba je straightforward mufuniko sia mkalibwe osiru amene muli nawo ulekerere sure jenti lalikire Yesu Kristo basi ungaenda okura chipyango atuvu no pyenga njara mnyumba zona zidonsa chebona vino so ankara che no che ukanisa chabata abapapalero babona na vipyango trati full panja kwambo sambala ma problems ya asili bantu basoma mvera tieto tituona ati mneneru uyu anaperera chapepa kuusiwa kutisi unatumiwe orobwanji orokapena kulivina vamene Jeremiah mneneri anakamba vamene tatinga siye koise kukamba pali papa wako. Therefore atolengesa bantu kurupirira boza kukurupirira mu chipyango na anointing water na anointing oil anointing water just imagine anointing wagura vimazi kuchigubu kumana huko wapira nabo then wapanga mu vikopo bantu wagule shuwa 20 kwacha je kumanga nyumba patanto after Hananiah aika wantu kurupirira boza ngera muneneri vyaka. Therefore, thus saith the Lord, yes. Behold, I will cast thee from off the face of the earth. Nizakuchosa pazikora pansi. Ndiyo mwezi mmoja. Kuchosa pazikora pansi kwa mena na kukamba kulikuwa bwanji. Kumuchinja kukumpeleka ku planet kwina ngoro bwanji. Tieti mvere tizatikali kubereka baba. Osadaka. Afu nikambesesi mpaka palasti. Yes. This year thou shalt die. Oh, nje kuchosa kwa mena nikupaiwa. Inaliva. Akuki. Roma zisina kamba kuti papa wako wasafa. Because ni pempero yaso naize kuti papa wako batembenuke mutima mwina sikulina tingaende kuimba pamozi mu kisangalalo cha Mulungu. Anauzi watazafa munendera nali kunenera bata. This year thou shalt die. Yes. Because thou hast taught rebellion against the Lord. Kansu batumwana Mulungu ukapunza bamene sibili bamene akuchosa panziko. So ndiye mwakamba kuti Lord si wonse. Ndiye tabu zakona nono zachosewa. Amen. Tete mbere ingati uyu muntu anachosewa oro inali ngambo chabe. Nenzo ufuna bantu basichiona chipyango ngalipe kusiriza. Exactly. Mugura vipyango ku stadium. Kapyange ma problem. Kapyange mavuto ku nyumba. Zidonsa chebuno kuno zeru zako. Tete mbere ingati anafa uyu. Wamena ananelelewana Jeremiah kuti this year ukufa. So Hananiah the prophet died. Anafa. The same year in the 7th month. Agunda pansi. Anafa. Muona kuti kulalikira utenga wa kinyengo ku bantu kupaisa. Ni poison. Ni poison wana wa Mulungu. Okay, tenti zikamba chirungamo ngati mutikonga kuno bwino. Orokweshe mungatifunza hapa. Tizakoneza ku sure no mochile muntu ungabule chipyango aenda kupyenga mavuno.
Yeah. Anointing wandogura chigubu chamafuta. Vachipemberera. Okay, cheti kambe. Ali important chipyango ichi. Naye womene ubira chipyango ndani. Mulungu yakonda pali mu babiri. Meaning is also kuzikamba ti Mulungu akonda chipyango because ndiye mwankara mu chipyango mu chicho mafuta. Ona mai. So okay, uyu muntu pasi na verse inango. Verse inango cheti bilenge muri 1 Timothy chapter 1 verse 3. Yeah. 1 Timothy. Anvere kuti mazina yalimo. Tomora mazina, Jeremiah anatomora zina ya Anania. Direct. Osa pita mbali ya. Okulipia kupita mbali. Ni kukamba choona. So ni kupase very good. Lega ni yambire bawale ndiye babwino. Paul, an apostle of Jesus Christ by the commandment of God our Savior. Sana ende ku Bible college liyoza. Ni Mungu anamupumzisa kukara apostle. Yope ulida konda ma certificate 11 nyumba full also. Noendo kunsa vachipyango. Yo pasa Mulungu endo kunsa chipyango. And the Lord Jesus Christ, which is our hope. Okay. Grace, mercy, and peace from God our Father and Jesus Christ our Lord. I besought thee to abide still at Ephesus when I went into Macedonia. Wow. That thou mightest charge some that they teach no other doctrine. Usalole bena kupunzisa chinyengo. Timothy, mfana wanga pomwe nili kupita. Timothy, mwana wanga omwe nili kupita ku Macedonia. Pano pomwe ndikusiya usalangane musingu kuti ndi wamung'ono. Nikuuza kuti usalole wina kupunzisa doctrine ina chinyengo. Verse 3. Ndiye amene nachokoverenga apa. I besought thee to abide still at Ephesus. When I went into Macedonia, that thou mightest charge some that they teach no other doctrine, neither give heed to fables and endless genealogies, which minister questions rather than godly edifying which is in faith. So do. Ukafika kuchechi so kakuru wale mkuchechi atika tichitira bana basande sikuba paki tichitira mayuth bakonda masove na mabwele bapakeko pana kakuru wale kuchechi ng'ambo wasting time. Ndiye bamene Paulo alikuuza Timothy tusalole wina kuita zote ukaimbeka kakuru wale kuchechi karambo jomboro na kuchechi ndo sakira chani. Cheti ndiri pamozi kuchechi ndo sakira chani. Kakuru wale bora wafara na mtepo musouliza na chingoma uli kuchechi baka kufunza tindi wekopo mumachinga na kuchechi amachinga mfuti mulipo wakufuza mfuti zili kutatini paipo mwavara combat. Okay, ngambiri walimu. Iyo ni verse ya namba 2 na kupasa ya First Timothy chapter 1 verse yake ya 3. Nifuna nikupase verse inango ya mene cheti berenge 2 Timothy chapter 2 verse yake ya 17. 2 Timothy 2 verse 17. Ukama ndi kutombora mazina ya bantu kulakwa. 2:17. 2:17 ikamba kuti and their word lekaniambire pa 15 ni hapo. Cheti ziendera pamoja. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. This is what we are doing. Rightly dividing the word of truth. Kugawa utenga muchoona. Not kugawa chigawe chabe kwa ukuchapucha wangecho. Kugawa utenga muchoona ni kukwanisa kumasulira bwino utenga wa Mulungu kusibisa abantu mwana pomwetiri kumanga kachisi watu. Yes. Very good. Verse 16. But shall profane and vain babblings, for they will increase unto more ungodliness. Aba bantu bapakisa kusaziwa umuhungu bazikora pasi.
wakafika chabe, can I prophesy in Jesus name? What are you prophesying about? Kaini ndiye basokoneza menya babwera ndi bapaka ndiye ifikirisibwa chifukwa chakuti bazimayi nawo bazibambo baliko siku ya lero na magavumenti amene tili nayo siku ya lero iliko bwe because kudala banali kugwira ukamba kuti ulina power yochilisa abantu iwe letani kuno fire in Jesus name waisunga ende pa UTA chapa waenda wapempererako bantu hapa madoctors na manesi baremba kungu ika bantu mmoja yapo iwe ukwanira kuita mirako yosiyana siyana yakuti bantu bakukonga enda pa UTA chapa uyoka pemperere bantu oza tuli kuchechi kwako atiretani bantu bodwara kuno babwere kuchechi kuno ni wodwara ka nyamuka wende pa base pao pamene bali kuibe kutoka sakira muzabape furu wendo bembere tena abantu nwakwanje basasura wakamba chabe, can I prophesy, can I speak to you mama, and wakamba chizungu chabwino chakutoka chimvera so na mistake sunga imbe. I am seeing a Porsche car coming ahead of you. Ichokera kuti susebenza wina ngo baba ule na panachita prophesy kuli sister wangu hizi na overnight sister nyamukani anyamuka sister wangu, can I prophesy that cheetah prophecy man of God niona mavara uniform ya unesi naona mustard medicine Leti manje ho una grade 8 sana fike uliwe uuza kuti hasta da medicine hapa so grade 8 sana fika na perera mu grade 7 manje yo uniform yo uona ya u doctor yo pari yeve ya chokera kuti Baboni cheti mbere verse 17 and there where will eat as doth a canker of whom is Hymenaeus and Philetus ni mazina ya watu wao kamba kuti usatumara zina ya watu usatumara zina akamba Hymenaeus and Philetus mau yao yambeka sweet ukayambera umabiso but yakudia muzimu wako monga kansa mwamene itie isheta pamono so mankwara kushito soba mankwara kushito soba ndiye haya ndiye ikansa amene bayika vipyango chipyango wali wiki chasirira umvera panda pa wapunda vipyango waenda ogura china mwaika kansa badiyewe ba kaini mwana misa ero na weve sibayangana je problem ukamba wauza bwino so bazatengapo tuwi tutatu ati atamvera mairo futa aenda komene kuti mungo suna chabe why singa bauze ba papa bana ati papa tipunzise kuziba Yesu Kristo kulingana na buku ya Roma chapter 10 wamene ikambira kuti bazamu itana bwanji wamene sibaziba bazamu siba bwanji ngati kuliyala likira na ngola likira zala likira bwanji ngati sana tumiwe papa sisi unatumiwa tilalikire utenga wa Mulungu tilalikire utenga wa Mulungu tipunzire choona akali kufuna mabezi ya mbili unapati lekele pamina akati mpati ngati azafuna yena ngati azafuna yena ni bwino ati konke bwino ku beam of grace because topic yameya biliwa yale lord tenzo ni mbali ina hii abantu baje bamene baza kuchita bwanji baza kaniwa pachimalizira so tinalofuna kuti mumvereko kuti balikwa abantu ndiposo pamene tikamba chabe tikamba kakuti taona kuti baliko so tikalinayo bativutisa bakawala yame baliko tachosa pa Matthew 7 verse yake ya 21 to 25 baliko tie pamene tikamba nkani yamene ya lord musogoleri wakamba maningi ufunika uchitako pakosi so ukakamba maningi ni kuchitako pakosi chita hold on tichitako pakosi so pamene mtambapo pamene bena bamvesera utenga wamene uyu wachipulumuso ngati pali funso tifunse ngati simukwanisa olo maybe mzatamba video yo
yapita program tingakupase ni numbers yatu mwatitumira ndiposo mwatipeza Wapase na takambira pamoja. Wapase na Hii namba ni 0976 87 3281 0976 87 3281. Ngati mulina MTA titumireni futi 0966 87 3281 tizakuyankhani ndiponso ngati mufuna sisa kuti tikabwere pamene mulili tikwanisa kubwera tigwirizane pamozi mu nkhani ya Bible. Msogolere. So, one reason why leka nipasule utenga Roma hapa kuti tisifika kumapeto pamene tiri kuyenda. Okay. Reason why akamba kuti wonse omwa kuti ambuya azalo bafumu wakumwa. Yesu tamene afunisisa ni bantu bake kumuziba. Yes. So bantu azamuziba bwanji. Ino mwe muri kupita kukachisimona munga muntu akabwira Bible atumiwa. Akabwira Bible atumiwa. Ikakupase verse. Kuwerenga Bible isikutanthauza kuti Yesu wampeza. John chapter 5 verse yake ya 39. Ekati kuverengere Bible. Osati ya wanarungu kamba jabepa kama ine sinenze nambe sesafada kani mwana nakama. Verse yake ya 39. There. Siku tukabwira Bible atumiwa. Search the scriptures, for in them we think you have eternal life. Tezo sakula malemba isikatuona munga ndiye muri moyo osata. And they are they which testify of me. Ni chikwangwani ichi. Wewe ya chikwangwani waembeze sasa sign post. Hii Bible inaona ni chikwangwani cha mine chitira ise kuri Yesu Kristo. Kuti muzampeza paso mukafikanga mpako mukakoneka hapa muzamupeza hapa mukaenda hapa muzamfika paso nishimwampeza. Why akamba mau otere. Lekati jumbe tiende pali 45 verse. Do not think that I will accuse you to the Father. Akipanya bamena akamba kuti siwo somona kuti ambuya zero wafumu wakumwamba. There mene akuza kuti choka hapa sini kuziba. Then iwe uzaona monga nuoipa mutima angani nenere bwanji nekuti nipishiwe pano. Siye bamena ali kukamba kuti aza kunenera. Vera. Do not think that I will accuse you to the Father. There is one that accuseth me, even Moses, in whom you trust. Uona kuti vantu vaza weruziwa kamba kakupusanisa zintu zibiri izi pali vili vantu ava Moses na Yesu Kristo. Vera verse 46 nisilizise ndi pasure bwimako. For had he believed Moses, you would have believed me, for he wrote of me. Moses anali kulemba za Yesu Kristo. So ona kutaza kukana kusogoro kuja. All right. Yewe. So manje okay hapo ya. Banga ngale na funso kapena mungafunse funso kuti Moses mabuku ya Moses Yali 5. Mulikoyo zina Yesu uja. Iyai. Moses tikakuuza so chinali chimbwiri. Yes. Cha Yesu Kristo mwana ali kubwera. That's why Moses in testator, Jesus Christ in testator. Iwo usoona kuti Yesu Kristo alibe manda. Inaora mabonzo yake pano paziko na pansi. Yeah. Kutanthauza kuti mabonzo ya testator siyaora paziko na pansi. Kodusu ona kuti Moses alibe manda pano paziko na pansi. Panaora mabonzo yake. Ulibe. So ukaona Yesu akamba kuti afuna wamuziva. Afuna kuti ukaverenga Moses uone mwe Yesu Kristo. So ndiye bomwe za kufunza kuti kodi ukaverenga mabuku ya chilamulo, mabuku yali ku Old Testament, ukwanisa kuchoka mona Yesu Kristo olakapena uchoka mona shuga na vitumbua mwamene mmoja. Njifukwa chake verse ya first afu ni verse 39 akamvesa 39 because pamena santula hivi sancho kamba afu nikamvesese akamvera kuti 39 ufunika pamena mau ya milo santula pachimaliziro pake uchoke mwana ndani. Yes. So inga tu santula malemba uchoka mwana ndani. Yes. Ukaverenga Old Testament uchoke mwana ndani. Ukaverenga muri banenero uchoke mwana ndani. Yes. Ukaverenga Psalms uchoke mwana ndani. Yes. Isaiah, Ezekiel uchoke mwana ndani. Amos, Mose, Joel, Mose ni Malakai uchoke mwana ndani.
Yesu. Yesu ndiye vomwe ali kufuna Yesu Kristo. Ukachita votere wamanga nyumba yako patantwe. Vanga mukachita sitinga mange doctrine kapena mozi na kavesi kamozi. Because apavenda bayamba ukurupirira kuti kasi Moses intestate, that's why mabonzo yake siyanaone pano paziko la pansi. Oh, Yesu Kristo na Eve analibe manda paziko la pansi pano nyoora paziko la pansi. Na Roma tikupasa vesi ina kuti uzive kuti takupasa ya Mose, takupasa because wamvera Yesu ndiye apereka umboni. Roma kuti Moses anali kulemba zaine. Titi puse Psalms Masalimo. Masalimo chapter 40 verse yake ya 6 niambira pa 6. Mvera mawe yali ya paromba. We ungo kupita mliwa papa kuti kuno kula TV vili ku Old Testament vinali vingiri. Sacrifice and offering thou wouldest not desire. Mine ears hast thou opened. Burnt offerings and sins of offering hast thou not required. Then said I, lo, I come. In the volume of the book it is written of me. He comes in the volume and it is written of who? Of Jesus Christ. So apangazishwa hii ni Masalimo yana kulankula hivyo. Ni Masalimo yana kulankula hivyo. Ni Masalimo. Iyai. Ukamvera Yesu akamba kuti naja kuzakwanirisa mawu yana lebetwa mu baneneri muri Mose na muri Masalimo. Manje leka uone kuti ukaona David anali kulemba ma hotel, urokulangula ma hotel. Unali mutunzi wa Yesu Kristo mwana ali kubwera kusokola. So tiene Hebrews chapter 10. Hebrews 10. Tifuna tite confirm ya mawe yamene tukoverenga pakuti izansembe izambuya simuna zifuna komandaza ine. Hebrews 10. Endera pamoja. Hebrews 10. Yeah. Kapena buku yako nitamangana ichi. Hebrews 10. Yeah, verse yake tiambile pa 9 hapa. Hebrews 10 aniamushe msogole. Ekatiambile pa verse yake ya 7. Ve. Then he said ayo, sima wameza chokole kwa Masalimo. Ve. Niambile pa 6 mberabu msogole ru. In burnt offerings and sacrifices for sin thou hast no pleasure. Then he said, I come. In the volume of the book it is written of me. Then he said, I come. In the volume of the book it is written of me. To do thy will, O God. Ni Yesu Kristo. Uona kutayambira kuli Masalimo. Avolosirizi ya. So verse yake ya 8. Above when he said sacrifices and offering and burnt offerings and offering of for sins thou wouldest not, neither hadst pleasure therein, which are offered by the law. Then said he, Lo, I come to do thy will, O God. He taketh away the first, that he may establish the second. Wow. He takes away the first, that he may establish the second. Chada ikachachibiri nichiti. Chepe uona kuti Old Testament ilina law, New Testament ndiye muri grace chisomo. That's why ukaverenga hapa pali Beam of Grace Ministries. Kuwana kwa chisomo. Akakamba kuti siwozoma kuti ambuya azaro kumwamba arakura bandari arakura abo mwe bari kuti chintu bwingi pali ponse beve ni fire for fire, shout fire ya. Jump for Jesus Christ, drive your car ulipa mpepo munga ni bana bari kumadini ufuna chani iya ile ufuna kule private jet mbururuka ulisori mchechi ni private jet vaboza bakutera ni darama za mahara bwera ukazikike apa upunzire utenga
wachilungamo. Ichi ntove chiri kunja uku chikupereka kuchiwonongeko. Unkala kuli ava vene road tikakufunsa road wamene uitana sumuziva. That's why vafunika first vamupunzira. Naye wopunzisa apunzisa. Naye wopunzisa atumiwa. Chizibwera so. Then muzakwanisa. Maengati uyo mbusa wamene azichambusa sana punzisiwe sana tumiwe. But jaba anaenda kwa Bible college. I understand. Habwera. Wakutuma ndani. Ni uko kwa mena wachoka. Ndio wakutuma. Kali kuja wamupunzisa tuziwa mobile drama. Niso. Osarankura maningi ukarankura pa salvation waikako kaufali kusokoro. Ukarankura pa salvation usita munga ufuna uliga paja. Sasa makamba I break the yokes in the name of Jesus. Selling tomatoes is not your portion. You will drive your car this year. By the end of this year, you will walk. Ukambira swelu, mbera misoza yamba kuchosa ndirama sope ndio mpasa pasa. Uchoka paje usekelera usekelera umutima taka mabana bamenya 10-0. 10-0 amene mmenya na kumusasa iyi. Abwera za kumenya ni 10-0 yazowa. Oro musoborero ketikambeso. Ungambere bwanje. Mwekiziwa ndanda iwe naine so. Yes. Then iromba ine pano na gura private jet. Na kuka muno mwamene nikara. Na ndio ukara kuma places ya kuti uyo pa kufika. Yeah. Then tabura takuma na pa market aba pa road. Ero uliposha paja. Usogoleri. Ero ina bura narangana na kuona ndiyo. Muli kwaje msogoleri? Ine na yakaja. Ilichemushe na kupitiliza na urendo wangu. Kusaka mabili kwanza nukapata nilichemushe na kupitiliza. Then uzanifuza kushira msogoleri sura nizive. Then nikarangana msogoleri sina kuzive. Umambere kwanje. Yeah. Ndiye mumwechi sabwera kuwamira siku ile. 20 years, 100 years, 80 years, 50 years, 30 years. Uli mchechi ungo itana road. Unachopanga chimbuya na Mungu. Je ikafika ija question ni yako utakakuza eti. Sivanda. Tuone nganize. Anali Mungu sivanda bazikora bazi. Si mzima. Leo yesa kumkumu ati ndine ijanga pemperera mademoni ijade. Wanakwenda bakwa 8 one time. Ati sivanda huyo. Sina kuzive. Ambuye prisoner papa naenda kwa mountain ine 1 week. Sure paja nizipempera paja na bwana narota mwaseru kama bwera mwanipasa na ndodo kumaji. Atiwe. Naseru kako mchiroto chako na kupasa kwa ndodo. Ate kasi timonezo seru. Kapena waibara sina kuzive. Uzakambira kwa. Wana wa Mungu, John chapter 17 verse 3. This is life eternal, that they may know you only true God and Jesus Christ whom you sent. Chamene tiendera ku church, timaenda ku church kukapunzira kuti timuzive Yesu Kristo. Tikaenda ku church babusa bafunika kuvumburusa chisinsi. Wameta kuvumburusira chisinsi kuti Moses andali testator. Then Jesus ni testator. Moses inali mutunzi wa Yesu Kristo mwana ali kubwera kusokolo. That's why Moses alibemanda pazikora pansi. Yesu alibemanda pazikora pansi. Waona muli chikuoneza hizi. Then takupeleka muli buku ya Masalimo kuti ukupirire. Masalimo chapter 40 verse 6 kufika pa 8. Akamba kuti zopereka za nsembe simuna zikonde. Komandaza ine nditupiranga popeza munanikonzera tupi kuti likale chopereka. Ndipo chopereka ichikukondweresani ino. Then tikaenda muri Hebrews chapter 10 verse ya 7 kufika pa 9. Akamba mau otere Yesu kwanilisa sinanene wandi Sam Masalimo David. Ndipo urati David unali mutunzi wa Yesu Kristo mwana ali kupona kusuche. So nkani yanga fuso yanga ni yako kodi ukaenda ku church ayo malozali amene uvala mukosi ayo ma stickers amene uli nayo izo myala zamene wenda nazo mutumba ayo ma stickers amene umatika paka kuti sachita mwatenga malozali ndiye mwe mugona nawo pa bed kuti viti sakugwireni suso oli chizungu chikamba kuti set a thief to catch a thief
ukabala rosary kuti ufuna mupanda chikaiko. Tenga Bible pange piro yako siku ya lero so uone kuti akukanda bwino. Bible imene ndiye yuzinga ukutema nayo. Vamaona mungati vakachita zamene izo zivapulumusa. So ni bwino ngati vaziva bwino chamene chivapulumusa. Sivangatenge Bible nondopanga piro. Apanga piro. Sangatenge kuma plastic avala mumkosi ambopenda ati ni mapembe. Ati ni mapembe. Kusokonezeka concept. Watega sticker, wamatika papadoya nyumba yako. Pa. Ni feshi ya papa. Manaka matini zienda na kebe. Iwe. Ambuye tumane wangiro banu pamene nifuna kuona wina ngo kusogoro wina ngo kumbuyo wina ngo sinifuna mfiti kunigwira. Tempero yofunta yosoba yotere. Iwe. Nimera bwino kuona Apostle Wisdom is giving us scriptures. That's good. We are with you, Apostle. We can see John chapter 5 verse 39. Mumba santura maremba kuona munga mapeza chipulumuso. Kasi niebe anakula za Yesu Kristo. Kamba kudala kuti ni chikwangwani. Chikula tirani kuli mulunguti. Ngati mfuna mumpeze pitani huko. Ngati mfuna mumpende. Pamene tipitira so kuchokera kwa Testament church. Tipita hapa tampeza Yesu. Tapita hapa tampeza Yesu. Tapita hapa. Bora fika ku New Testament ibera abantu ndarama kuma timango ofuna kukuzivisa kuti umuzive Yesu ndipo so siku romosinzimira kuchoka pazikora pansi pano. Umbono na evidence mumanja mwako. Yomwe upiona kuti apa nkhani tiende tikamba. Tawenda. Kaya paliko ma question yamene wafunsa abantu. Yeah, I think tingabaro ne bafunse ma question 3 na 10 minutes. Ofunsa mafunso mungafunseko pali no time tingopase chance yofunsa muri 10 minutes I think tingayankira mafunso yanu because but 20 hours tifuna Mr. Crossing mure. But next week same time tizabweranso na utenga wina. So pantawo ino I think ofunsa ma question bangafunse ingati kuri kuchachukua maenda kuri vintu vomwe vimachitika vomwe suona straight suli clear na very please funsa